ХӀокху доӀанах лаьцна Ӏабдуллахь ибн МасӀуде хаьттира-кх: «И хӀун доӀа дара те ахь динарг? Ахь и доӀа деш хезачу хенахь, пайхамар ма элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: „Деха ахь, АллахӀ лур ду хьуна, де ахь и доӀа, АллахӀ хьуна лур ду хьуна“, ма элира. И хӀун деза доӀа дара те ахь динарг?» аьлла хаьттинчу хенахь, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда билгалдира-кх хӀара доӀа. ХӀара доӀа динарг мила валахь а, АллахӀ духур доцуш долу ийман лур ма ду цунна. ЦӀа а шен ниӀматаш дӀа а хадор ма дац АллахӀ цунна тӀера. Шен элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре лекхарчу даржашкахь ялсамани чохь цхьаьна а тухур ма ву иза. Иштта деза доӀа ду-кх хӀара, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дийцира-кх, билгалдира-кх цо хӀара доӀа: «اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى درجة الجنة». Имам Ахьмада, Абу ЯӀлас шаьшшинна Муснад чохь далийна хӀара, Ибн Аби Шайбата шен Мусаннаф чохь, Ибн Хьиббана шен Сахьихь чохь, Хьакима шен Мустадрак чохь, Насаис шен Сунанул Кубра чохь далийна цӀена хьадисаш ду-кх хӀорш.